tutorial bikin obat batuk pakai jeruk lemon. Nah, ini bahan-bahannya, ini jeruk lemon, terus ini ada madu. Madunya pakai madu ini aja, madunya belum punya yang lain. Madu ini cukup. Nah, alatnya cukup ini, gelas, sendok. Pesannya manual nih, biasa pesan jeruk manual, pisau pastinya ada pisau. Nah, caranya begini. Pertama dulu ini perasan jeruknya, dipilih jeruk lemon yang bagus, terus kita potong setengah. Oke, terusnya kita balik, lalu di jeruk lemonnya dibuka gini separuh, baru kita peres. Cara meresnya tinggal diputar. Terus kita putar terus, jangan pakai tenaga pastinya. Habis tuh, udah habis. Oke, satu kelar. Satu lagi, yang separuh lagi jeruk lemonnya kita peras lagi. Nah, udah habis nih. Udah habis, kosong, ini juga kosong. Oke, nah ini kita dapat sekarang, kita tinggal ambil air lemon. Lalu kita tuang ke dalam gelas nih. Terus dulu nih, dapetnya segini, satu lemon dapat segini air lemonnya. Angka kedua, baru kita buka madu. Buka madunya. Oke, kita campurkan. Oke, satu lagi, karena kalau satu terlalu kecil jadi saya pakai 2 madu. Ini pun kalau misalnya seleranya perlu agak manis, boleh juga ditambah madu lagi, nggak apa-apa. Atau kalau misalnya madu bukan sasetan, yang madu botolan itu, biasanya kalau madu yang gini manisnya kurang. Tapi kalau madu yang asli, biasanya manisnya cukup lebih manis ya daripada ini. Jadi biasanya ngasih madunya nggak terlalu banyak kalau pakai madu asli. Saset. Udah deh, tinggal aduk. Campur madu dan lemonnya yang menyatu. Nah, jadi berubah warnanya. Nah, gini teman-teman cara bikin obat alami lemon dan madu. Tapi jangan di madu ya.